Tá bránar mar chuí. Tá sagam gur tú bra fánachtánach níl an dar a ráha agam faoi láthir. Cai mé an táras an na maiile lí a dhéal. Ach dad, tá is a god cé go luchhar sa tá áit sin. Agus ní bheith an praisach do náde. Becheartta é a chunáil. Go fáil ar éús. Ach Susan ní féidir leom. Go mé scrista ag an deal go choisláin sin. So, an rach mé sús go blá clé ag leir a gá teile nó an bhaní men seo leat ar fat hamil. Well, be bhrálam dá bhain ár nach. Choíre níle sagam cid is féidir leat dhéana rom. Déit in tríála áil amach cén biúnach a chur san ospidéalthú. Mar a chotíach sa bhí me go ddí se, is cear a bheith me héna fáil amach céirine. Agus bheith an bastard sin ó dúr an chur néan an bhála agam. Ach tá tú tín, agus ní féidir leat é sin na dhéine. Ach tá bailí eile an le ólas áil las daine. Fág fún sé. All right? Fútsa? A cechan nearú letain nuair ar ilm hain. Ní lean idir gwinar be hartan seo. Nach é sin go ddíirech é. Ní leat na agams ar aine seo agus ní clúd á laid acu son cé leis mise. Beidir gur an ceart agus stor. Ní beidir bithe, Dad. Ach do rud amháin atá me gimpiart. Cad é hain? Ná díal an táras an go fáil. OK? Má si de halé? Cad go leor. Ach fechar sa go ben rud is mes, lug nach bhfuil go táda. Cáil si, níl sé an dochir héin, bhúil si ceach go leor. Breanháide, tá go churbe gur an bhean craicante. Beanna be a dunseach a fearr agus a gaiide go déirigid bhaid. Tá einil créatúr. Thar nóí bhí anna cuara an freisin ar chuoinem siaraid. Ó, rannis mus. Bhí bháide, mar thug me se faoi deara a chuí mréannach siarm. Bhí rud a cinint éisteach a súlan am rásin. Agus cef an ábhar tú an ceol faoi mar srein? Ó, jaus agus ná tusa bhí nena sé mar cháracha. Dealín áach tu san ceol faoi deara, Ó, dhí a bhór na glóide. Fedé? What tú áráit a fedé? Beanhide, bhile taile mála. Ó, dí mór a réiteoch. ó ja, ceach ar hála sé sin. So, bé áit gáil ar gan mar sin. Fág fum sé sin. Tá me cepa go láid agam. Cé náit? Níanach le Johnjo. Ó, ní liscam, Dad. Measú an féidir é ar frostla na chlab mór a chunáil dúinte. Ná bí búra fao Johnjo, Susie. Tá agus an gomá gáil láin a leas. Rach me sir. Balayafta, Daniel. Horsint. Bhhailm láchlead fíbal a cinint. Cínte horsint. Ó, jaul, an ní se gar téiti biste achan an bhil. Ní cheappa ní Sarah. Mesú ce a háló. Ó níl is hamhaideach, níorach me faoi deara agus me glána tí fiag an na pectúí sin. Gus mesú tehád mar sin do ce is cintoch leis. Ó tá sam mar do bháin, níor sin sin san nearach bhil ar chuimi sé peintal na háte sin. Tá me sé cepa go ben roiab ví a gúán sin hosa. Breanna, má sé san cintí leis, cai sé a hat agus cuichuir leis, na bhfuil faoi. Féidir chuir ar feidir, féidir. Bhil, féidir, cheappains féidir. Ó tú cinnte faoi sin bhfuil leis. Bhil an níir samhide, má chuín se goscailte mácht, tá se go domáiste dionanta an struktúr. Agus a ceapan tú go bhfuil domáiste dieanta an struktúr. Bhil níir samhid an níir sam. Fádas nach chu te go le chuidirsteach ar go cosla mé. Díra chuáide. Ó mus, ní se go chuiristeach, a go cosla me a ceach goideach. Pleanna beidir nach chu se go donna chorb. Láir me héile Daniel tróna maiáir. Láid, agus aber leis, má bhí an le dionn ar mála sin go gaiis sé ícais. Ket féidir na deachreachtaí ag dealbach le pí nuas bhide. Tá sam go má go deachreachta ige, agus tá troi am ó feidir. Ach sé túsa go stirinn scéile, má tá domáistí dieanta go bhála seo ag an nabud thógeal a bhíar gan ag Daniel ar guslein sin mó, go gaiis sé ícais, agus sin bhfuil faoi. Right, well, ben muid deanghil Daniel. Gur maid a horsint. Well, lá mána sé. Slán. Bhíteach radach. Bhfuil
rud ceart go leir dead. Tá strílach go bhiteach sin hála Boris a cá a chuid a frigan agad. Páras? Bhí si feici an ra? Bhí. Lochaí tú anna cuatú. Ní dáile mé. Tá tú ag mocha níos fearran is tad. Na chfuil. Tá. Trían bhí matíocha sin úsáid. Bhfuil féit tún tú tan cean sin ré. Á sé mar mai chéad ceanna le go béal freisintáid. Ar tó go ré má fear bheith. Tá caí sin sa bottom tá se wit. Brenna, mit sa hartúna me? Bíl sam ceá? Well, hí me cúmar le benúir ngé, ach bhach níos mú símar sa bobanna, bheit benúir mart agus sin teslabal ar gouch le bell huid. Ket steltart. An méid tún tionach mé. Níl sam. Se, ach má líime éis ar inar bheits me cínte. Ó, tuigim. Tá sé ce go leor. Slán mar sin, slán. Nig tú sin inne se feidir? Sin crowdile bhí gur bocáilisteach sa méon bí, agus ní éta méad a thógeal má eala bhí hall teoga sin. Tá se bháid má bhean le gas. Anna níon míal seo go thugeáine, siomar be go bháin. Tá sam a feidir. Ach bhí se teú go ggéir bhena an áte bháin. Brenn tá de caiide business má eala a bheisiúnig, tá se go le raíhádra áda. Ach tá mis go leráile se feidir. Ar I buinte agus ex me fersin dearm sin se tá mis ráile. Díte bhíl. Ce chuúta bhí á? Ó, just mar raibh, cean chuú béin. Tá. Táide. Mé ab go bin an tair go díra chunis. Gur maid bhíl. Lá má gaí? A sláán slán íide. Gan áte de chun fearbocht bháide. Páras an NMJ. Cé fá páras? An cheist chéanana bhí me chuir am héin. Ní lean cí ar réine anna bhfuil. Níl có fadar agus is óldam, Daniel. Agus silar ón méidetá tála tamil. Gwyl rint wacht na bhfuil ar ólsam fri mar rúf ar héin. Cí chúil tos ar rénos. Bhil tú níos fearnéis? Tá stai. Níl sé éascalach. Níl. Mas féidir am cáir leat ar réon bhealach. Níl agad a rérá a sáid sin na chhuil. Tá Vince, agus tá mé anmhaochtíid. Right. Well, bard an búlalam. Tásúla am go luisiimiid focail go lua. Le muidir liga chur ar sifnas. Á mé. Slán. Jesus, Trína. Frick you. Na ceanna seo bíad a feidir. Gan siad a bhaid líre. Smaile maiile sa máide cúpla dín 10 minútes len taobh. Mar sin é, milteach na beidir sé tóí. De sé é. Cogam me se le a bhaicéad. Becinn tú débéid fáín sin in aimsir se. No, níag na feidir. An me sigur tú hen síon á bhla le fesca. Ie, bhí. Ósteachcha mé an úirta tíra, man go bre an bhenaí bhla dhéile. Se, ben bhrá í cínte. Ní mu go leach le chéad níos mú. Ó, ó níle be. A bhfuil bhaiciil le. Bhil ní mar bhí a bhí brechaí ar na rannaí a ceáin níos há. Til déh. Til dé? Ní tátar le le til déile seo. Berní ní neachtain. Berní? Se, berní agus go clasna í suúrach. Anis bhaiciil, anis. Tá saman snar tú hena berní tar an tean bhile chéile le scaach. Na le hagann sa crúir a táirn í an tá chéanana go chalín deas lách í berní. Ha? Deas lách? Rinne sé feidir ní hine díirech na folklach go bhhar mar hangasa gus me tuairt brena sé bherní í neachtain bích set. Right, Wiki, me let fi an númid. Níl númad am chum héin ó Dimmy Jack. Mis sé tá fáanta le choilthirta hocrú á sa sesin háíon héin an tíhile an dá. Soachtan. Ach sin rud is smesna go ha me bheith fear ar an mudach sin fi mo chosa chuile lá beo. Míhall?
Céile. San ní bhd í festí a mar sin. Sin bailháin le nach chuir. Was a kid searm? Cúr. Rud cíns a híú a dhearach nach ra caiidirh ceart Edwin má ginn tú letma le breis agus blian. Ná ríide? Tá ná ríide. Sa go dá mór nach ra sean nánach chud crúba sálacha chuneáin an ná bhín bhar le chéile. Bhna an burní ach ní éach gin se. Bú tú cínta? Yes, tá me cínta. Well ionintach feic mú chéad rianna. Slán Bernie. Bhernaí ce bhfuil tú? Gur maigad go maith. Ní me smuitiú. Súlam nar ban sin go ábhas asid? Gur bhór trúin ar íriil am héna agus élín. Bíal na ascail an teras na rún mar a bhí plánal tuin. Tá bíal a fáilinn te nachhfuil. Arú té. A han súgus ceapraí bhí geiste gom. Ach béilte omlain. Hi Angela. Bhernaí go dtí té tú. Brenna, bú sé speg amach coppla packet coffee le spáirlead. Mar Harlan se tééis gom nahfuil mar an againn na a searmalista a bhil scríb sanniu. Ó, bit go stechan an jobh mé? Bé ar bail. Well, mes tú me an coppla busca coffee fixús chumsa. Ní ar narta amach dá rá amach. Well, tá go muna an hála i me Jack. Hiigm sinna dhéanú stóthe. Ó, Angela fair plegat. Gur míle maithad. Slán. Sláin. Tu ga leorn sin bhfuil? Yeah, tá, no problem. Right. Waiki, Brenna. Maid leis sé trúbláid bhí adran. Tásúna go mé nána chutíh híarní agus tosí is nó. Hanú, tábad a testa bhaite. Scúna testa bhaine. Cidir? Well... Cit a tarlún seo? Ha? Siúr, bhí cúna testa bhain fuair me cúna. Focail sa gistanach in niis. Ceirt sa teall tá síana? Ce chuí? I bhíal tá ag rihaché a gceistam. Ní leis an gála bheith gobarn seo agus sin bhfuil faoi. Ó, tá se go le bheith gobarn seo bhernaí, mar tá sé díirecha sé hairáil. Héad tú sin íon ná? Bhil tá sé diontam.
ní leon taí aige. Ar a taí. Hen ar ngealachta se goil. Nach bhóla me seach meach le an eile. Gan leis gealt duine muin se tá géirí íoch agus níl sam cáil an bile. Right, be mis machar nú an shuiki. Okay. Okay, sin chuile is cosal. Ceiste bháin eile, cinnáide thug seart meastú? Náid sin? Second one. Right. Yeah, sin a dúirt me. Bí deaghfuilm, slán. Christ. Tásúlagam gur fiú an targada. Cé? Cúd a thar príomhaideach. Private investigator? Gotí? Le gáil sa tóir Nancy. Facas a bárasí. Bueras na ríadh? Yeah. Fair play with. Janjo, mar an áiríonn le mo ghuine í amsú. Seans go mé ort hain cuairte chuid trasna. Go dín rank? Yeah. Ach, go dí fadú an hackney? No bí búra fin hackney. Rénos, neach smaoine go fáil. Ó, bhí rud amháin eile, cad a hain. Yeah, tá Susie bugus teach an éanfrat. Tá sí chun fannacht a rus na rún, agus ní muidir géir go mééis a géine cé i hain. Ní lom san chafiú, na verdi bhád go leis han B&B. Tá go ré Janjo. Ní bheith seánach a fá coppla seachtainna, agus speise go jazz sé bheith fanna le dunicinn si bhfuil amna céar. Agus an hála gur tó héin atáin, bheith sé súr an eisce, nach mé? Bhí be capúróí go bhheach an 6 pláis ó go bóhaide. Rud snasta cáréis a bhheach locht éisteachta eilte. Bhfuil fáib agat a chatína? I bach I gapú na bach an 6 chlár fellin na chumsa. Bhfuil ní hinna bhí geisteach amach mór an smaoine seo mé go bhheach se go mór do róí, ach ní hinnerá go gapam nach bhheach se goite. Lí go mé an na mar sin? Tá mé trééis sé haircris do róí, ní bheith se ceart ná cór taring siúhaid sin inis. Well, beidir nach roí go raanna. Nu bhfuil roí. Is cum lom san ná réire. Níl feit big roí má dionam se. Fech inis a chatrína? Laras, ce mí cheart leat. I bach I gapú nach bhfuilm soch choréiseach, nó nach bhfuil be soch eilte lena lehéíanana. Ní hin a bhí geisteach an chorbí, ach ceapan go bhheile sé ní smó do róí. Tá brónar. Hello, Mihal. Ó, Fálíne, ce bhfuil tú? Come on, tú hain? Ó, mar se, mar aikins tú? Ó, tú tín? Wel, dit ní níos fár. Ach, siú beidir go sartach se seo. Lena... Leisceil, aber let. Gur maitha go is an job ó thuirtú waiki. Bhí sé go dásáid smuoine fér. Siúd ní tá sin. Bhí duna cinn testa bhaine récham. Siúd sé duna gargaid. Bei sé an handy dó, go háir is mis a hart ní smó freisin. Nar Louis Mike éanú leat. Bedin, níor lua. Has mé gobar an if ceantálathe nachtans an seo rus narún cúpla seachtainna hin. Ó, na ríide tá tú. Bei sé aontacha is do waiki. Bei sin an bheith teachas amach an éanacht lom. Brenna Fálín. Maidle sé méid a thar ládarin. Súlam nach gur sé stechar I gárdeas. Oh no, ní choirí a chorbe. Brenna bhí sé go mam bheith gimocht. Feice me naibreún de agus stuf seo. Feice mé hartú. Right. Slán. Slán. Hiya. Hallo. Ce go bhfuil tú? Go maiid, go sé man tú héim? How? An ra dad a caiint le fós? Ó bhí. An dúr ácha mar sin mé gurí mar chud rudí agrú. Hello, Sheriff Hackney? Dangan Manor. Be sé hafa J Mama sin am sin. Sin ca go leir. Janjo, tú bach an nó me. Réite go heil. Bhir me mé héan an tír bailú. Right ahead, that's what we got. Right with me.
Sefyll sí Hackney. Tá sé sáchtna brenn Daniel nach bhfuil. Tá. Structural damage hapain, chlusin na dhéang sa chainteir. Man mí go bhéte te sin chuidhhair a go de chuisiid. An ceart a fadad. Bhfuil is an rud is fearíonna sa sa feidir. Coppla measach an ála agus dul is gan sa áracha. Caiim sé bar bhla. Cuine ar neolas me fri sin. Slán feidir. Slán bhile. Slán daine. Peter, úte go le jeasúhil? Ní samhile. Cas fuirt ní said? Bhfuil an bhhail níú te gorá, anna nach rá. Gus go tú daanú a hesan sin mar sin. Leanna má agus fiú úte go le jeasú. Peter I dirim, go má. Tá ráitúir. Páras? Ja, tháinig go starsin ar maid is din seach an faoi. Má dailinn sin scuit. Cáte sin éisteach. Bhí Daniel an seo gá secin agus nniu se taidan an faoi. Agus bhfuil sé áráid túil? Sí, níl sam, cos sinna méid ólas bhí acu. Bhil frighe Daniel sin. Jo, mi sé seaasta bíú ghunne a raibh mu tada fór. Agus hí an sin ganin se seún do go se sé héon tada faoi. Ja, agus bhí sé cinan eisteach lom ar a tráid an sin ar bá. An níl sam rianna. Dugad sin de creeps go tííamh. Cechaí? I don't know, was it a chuí evidentiarm na réann sé ar chulma bhe fós? No, tá sé nús nach réan sem an rud a gins. Was a a gestam? Ja, cin an stáid. Well, look, come go leis go nabarach. Feic mar ballú, okay? Ja, okay. Tuigim na chása feidir, fiú an dá much baintse go goisteáin is a scoilt. Níl bailcha bugamach mission an ícas tá brondarm. Acha Daniel, ní ra an scoil teán a riamhúla said, nó gur hasasta sa go beidir a gúisteán. Bhrálam íc as dumáiste ar béid déanam maiálarmsa. Ach seacha bhfuil rudí fi lá nach féidir leam. Tuigim. Bhfuil Daniel níl mis ná máid gar bheith chuile a chu trobladíí na buílarach. Buid a coiste sé sin mór chudeige dín túgus ní bheith tre féráte go a costa harmsa sa bháide. Brenna feidir, be me onrichleat. Ní rúna bethe bhfuil mis sé báte I bhíocha le tamla nús. Ach tá rudí treis éidir 7 nuair níos measta le 7 nóú. Bhfuil anú tá brán ar an fuisin ar fáda. Tá an rud ínte chuisi is se feidir nach ní an gain duine de go ná. Ach níor bhlam go gapach tú héin ná máire nach dúr an chom na fénaíb amach sé gachmanna go dhéama. Bhfuil tá a go gnearna Angela íaran in jeiste sa Gusla. Tá? Well, dú réir an chundra a bhíin. Bhíon in jeiste sin clúdaí, sa bhéidir gur ormsa é ícaráis go homláin lehí, amar é nachrán jab críoch na ruhgáta ára, dín tú leat me? Tuigim. Mar is ógan síl mór, níor an jab críoch ní ná. Agus mar áir mócanta, díoch me se an méidir bhí me an ag an nám a ráis lehí, €800,000. €800,000. Tá 50,000 fóstalní agam. Bhfuil anú tuigim me sin ar fád, Daniel a chodí de píre, ní hiigim cecha manan se le maina le máide dín. Sin rud faoi, ná go bhfuil taig agus Angela ó rá, ná íoc me an €200,000 leo chorbe, agus tá si dá éile bhar ríis. Mágad tú. Farí nach cha feidir. Daniel, hanna níochtí sé sinna gana. Tá siad chu dhéanam. Ógus sábháil amach díle stéisi. Nó sé man bhúd aáinna a fláta mar sin, go muidir bheitchail brúhart. Ar a breanna na bíanna mí féon mála sin dú. Tu go idir thochrú cinint mar eala, na bid nach teachadóna sí muidir hepa be na mór. Fair play chuid te feidir. Smór an sólas do me tíní tuiscannach a marú héana agus mór a bheits ceantar gur 1,000 maithid. Daniel! Daniel! Ó capú láirlumm. Níana sé bheic. Bastard! Hi, Mac. Piss off, Hatsina. Come on, Ishka. Get still parts in the line, Tisha. Well, for starters, an bach nús at not nús lán dret, agus le chut édí hart caiite chalát. Agus rud eile faoi, dí tú pín rús a gitííomh. Anu ní bhí me ansach minic le airige a chusa gití. Bhfuil bín tú ansát minic le mochas bainú a mion, agus rudí eile nar hagans tú héine. Bín an ásan sin éit san nucha fan géad gan ná ar lé an airigid. Anu ní héon rud móra má úsáid an bríní be bainin is sa ríist. Brenna Hatsina. Tá mis sé fed up set up se, right? So burlam bhád a dos a chuirtú áile, mar tá mis gur flatmate nuáil. Well, tú staríide. Tá. Nís tá brach eile taketeach tíre agus leis sin neart scamar fuma agus watí bá. Céirta ar? Gahabi. Fragrú me sé. No, you me se.
Daniel. Wat heet u? Had ik mijn hart gewekt en kijk wil ik uit in een mooie naling. Hi, Dad. Kijk wat dan. Pau. Zijn hier een vijf bij het stuk rustig machine. Nira. Tá me gáil síos go dín pop tamil. Bes go bheith cinníos móile sih? Seans go bheith me anna. Ceart go deáhar. Slán. Slán. So, kijk hoe check a leat. Kom aan, Sulan. Cab ceart go leor lumsach. Ní bhean ro chénte cén chuúil se cab lása, Dad. Cet a giste go lei sin. Nílam céad fin géad cínta fa seo. Ach ceapan gúil sig búla bob art leis an haicní sin. Cean chuí. Ag gar a lucht níos mó ar cholachtí ná mar tá sé scríos na leabhartha agus... I criniú an fuile go héin. Hallo! Nis, chéad tú colo a de bíon héin an nacht. A cuine nach me sí bhá beilad. Agus tú lí, cuine de bhéal mó dúnte a seamach.